Dear students, now we are going to start derivative topics. On the before classes, we finish first lesson and near about the second lesson. The remaining part is going on today. आज हामी हेर्दै छौं अहिले डेरिभेटिभ अफ इन्भर्स सर्कुलर फंक्शन. हामी क्वेशन नम्बर 6 नम्बरसम्म हामीले अगाडि नै गरिसकेका छौं. क्वेशन नम्बर 7 गर्नु पूर्व हामीहरुलाई यो कुरा जानकारी हुन जरुरी छ. त्यो हो डेरिभेटिभ अफ इन्भर्स सर्कुलर फंक्शन. Derivative of inverse circular function. At first, we are going to start derivative of sine inverse x. Derivative of sine inverse x. So, how to find the derivative of sine inverse x? So for this, यसको हामी चाहिँ फर्मुला कसरी sin inverse x को डेरिभेटिभ कति हुन्छ भन्ने फर्मुला हामी डिराइभ गर्न गइरहेका छौं. अब हेर्नुस् है त, यसमा हामीले चाहिँ त्यसको लागि सोलुसन भनौं हामी. Let y is equals to sin inverse x. Then so we can write x is equals to sin y because sin inverse x. So x is equal to sin y huncha. Differentiating both sides with respect to y here. Differentiating both sides with respect to y. We have dx by dy is equals to d by dy of sin y. What is the derivative of sin y? We know the derivative of sin y is cos y. Now this is equals to cos y means we know cos y is root under 1 minus sin square y. This is equal to root under 1 minus what is the value of sin inverse sin square y. हेरौँ हामी sin y भनेको x छ, त्यसो भने sin square y भनेको x square भयो. अब हेर्नुस् है त, हामीलाई यहाँ चाहिएको छ dy by dx. अब यसलाई हामी ठ्याक्क उल्टो बनाइदिउँ, रिभर्स गरिदिउँ. त्यसकारणले अब dy by therefore dy by dx is equals to हेर्नुस् त, यो माथि गयो, यो तल आयो. यसरी हामीले यसलाई रिभर्स गर्दाखेरि यो पनि के हुन्छ, यसको तल त 1 छ, त्यसकारणले 1 by root under 1 minus x square. dy y भनेको के छ हाम्रो, हेर्नुस् त, sin inverse x. Therefore dy भनेको sin inverse x by dx derivative of हेर्नुस् त, dy by dx भनेको derivative of sin inverse x is equals to 1 by root under 1 minus x square is the required derivative of sin inverse x. यसरी हामीले sin inverse x को डेरिभेटिभ फाइन्ड आउट गर्यौं. यस्तै गरी cos inverse x को डेरिभेटिभ कति हुन्छ हेर्नुस् है त. डेरिभेटिभ अफ sin inverse x बाट हामी के लेख्दियौ त, cos inverse x लेखिदिउँ हामी. let y is equal to हामी के गर्छौं यसमा, हेर्नुस् त, cos inverse x गर्छौं. so x is equals to sin y बाटोमा के हुन्छ त, cos y हुन्छ. differentiating both sides with respect to y we have, हेर्नुस् त, अब हामी फेरि के लेख्छौं, सेम dx by dy is equal to d by dy of sin y बाटोमा हाम्रो के लेख्छौं हामी, हेर्नुस्, cos y लेख्छौं. अब यसपछि हामी ध्यान दिउँ है. Now this is equals to d by dy of cos y. y is here. त्यसकारणले cos y को डेरिभेटिभ कति हो भन्दा माइनस sin y हो. This is equal to minus sin y भनेको root under 1 minus cos square y हुन्छ. So this is equals to minus root under 1 minus cos square y. यो cos y भनेको हामीसँग हेर्नुस् त x छ, त्यसकारणले 1 minus x square भयो. अब हामीले चाहिँ यहाँ यसलाई फेरि हामी अहिलेको जस्तै गरेर यसलाई माथि र यसलाई तल रिभर्स गर्दै छौं. त्यसकारणले dy by dx is equals to
यसलाई पनि हामी रिभर्स गर्छौं त्यसकारणले -1 यसको तल 1 छ त्यसकारणले 1 माथि गयो यो तल आयो त्यसकारण न्युमरेटरमा -1 लेख्दियौ हामीले डिनोमिनेटरमा √1 - x²। अब dy/dx यो y भनेको कति छ त हेर्नुस् त y भनेको cos इन्भर्स x छ त्यसकारणले देयरफोर डेरिभेटिभ अफ भनेको dy/dx अफ cos इन्भर्स x इज इक्वल्स टु -1/√1 - x²। यो हाम्रो फर्मुला पनि हो यो डाइरेक्ट हामी युज गर्न सक्छौं यसपछिको क्वेशनहरुमा डेरिभेटिभ अफ cos इन्भर्स x भनेको -1/√1 - x²। यसरी हामीले डेरिभेटिभ अफ cos इन्भर्स x पनि फाइन्ड आउट गर्यौं। यसैगरी हामी डेरिभेटिभ अफ tan इन्भर्स x को फाइन्ड आउट गर्न जाँदै छौं। सोलुसन एट फर्स्ट लेट y इज इक्वल टु tan inverse x, then or we can write so x is equal to tan y. So differentiating both side with respect to y, we have हेर्नुस् त अब के छ dx/dy भयो is equals to d/dy of tan y। डेरिभेटिभ अफ tan y भनेको sec² y हो। sec² y भनेको sec² y भनेको 1 प्लस tan² y हो। यो फर्मुला हो त्यसको 1 प्लस tan² y हेर्नुस् त tan y भनेको x छ त्यसो हो भने tan² y भनेको कति हुन्छ त x² हुन्छ। अब यसलाई हामी फेरि रिभर्स गर्दै छौं हेर्नुस् त यसलाई रिभर्स गर्यौ भने यसको तल पनि त 1 छ त्यसकारणले देयरफोर dy/dx इज इक्वल्स टु 1/1 प्लस x² हामी लेख्न सक्छौं। देयरफोर यो y भनेको त देयरफोर डेरिभेटिभ अफ dy/dx अफ tan inverse x is equals to 1/1 plus x² is the required formula of tan inverse x or derivative of tan inverse x। यसरी हामीले यो डेरिभेटिभ अफ tan inverse x को फर्मुला पनि निकाल्यौं। अब हामी यस्तै गरी डेरिभेटिभ अफ हेर्नुस् है त dy/dx अफ cosec इन्भर्स x को के हुन्छ त यसको फर्मुला हेर्नुस् त दिस इज इक्वल टु म यसको फर्मुला डाइरेक्ट लेख्दिदै छु -1/x टाइम्स √x² - 1 हुन्छ। यो cosec इन्भर्स x को डेरिभेटिभ तपाईले गरेर हेर्न सक्नुहुन्छ। त्यसैगरी dy/dx अफ sec इन्भर्स x को डेरिभेटिभ कति हुन्छ होला 1/x टाइम्स √x² - 1 यो हुन्छ sec इन्भर्स x को। त्यस्तै डेरिभेटिभ अफ cot इन्भर्स x को कति हुन्छ होला त डेरिभेटिभ अफ cot इन्भर्स x इज इक्वल्स टु -1/1 प्लस x² हुन आउँछ। यसरी हामीले यो अरु तीनवटा यो इन्भर्स का हेर्नुस् त डेरिभेटिभ पनि यहाँ तपाईहरुलाई देखायौं। तपाईहरु यस्तै गरेर तपाईहरुले सजिलैसँग यसको पनि प्रुफ गरेर हेर्न सक्नुहुन्छ। अब भने हामी यससँग सम्बन्धित क्वेशनहरुको बारेमा छलफल गर्छौं। अब हामी क्वेशन नम्बर 7 बाट कन्टिन्यू रूपले अगाडि बढ्दै छौं। क्वेशन नम्बर 7 भनौं। क्वेशन नम्बर 7 find the derivative of sin inverse 1 minus 2x²। हेर्नुस् त यसको हामी डेरिभेटिभ अब फाइन्ड आउट गर्दै छौं। सोलुसन हामी डेरिभेटिभमा जहिले पनि के गर्छौं लेट y इज इक्वल टु सुरु गर्छौं। त्यस्तै यहाँ पनि हामी हेर्नुस् त लेट y इज इक्वल्स टु sin इन्भर्स 1 minus 2x²। Now we can write dy/dx derivative of y with respect to x is equals to dy/dx of sin इन्भर्स 1 minus 2x²। हेर्नुस् त हामीले यहाँ के गर्यौं डिफरेन्शिएटिङ बोथ साइड विथ रेस्पेक्ट टु x गर्यौं हामीले। अब यसलाई हामी एउटा ब्र्याकेटमा यसरी क्लोज गर्दियौं।
हामीले यहाँ लेख्न सक्छौं differentiating both side with respect to x. This is equals to d by हेर्नुस् है त यहाँ हामीसँग छ sin inverse 1 minus 2x square यो क्लोज भयो by d 1 minus 2x square लेख्यौं हामीले त्यस्तै हामीले यो यहाँ पनि चेन रुल अनुसार d times 1 minus 2x square लेख्नु जरुरी छ by dx यो र यो हामीले एड गर्यौं यदि यो र यो क्यान्सल गर्यौं भने हाम्रो यही सेम फर्मेटमै आउँछ Now this is equals to हेर्नुस् त डेरिभेटिभ अफ d by यसलाई हामीले x सपोज गर्यौं भने डेरिभेटिभ अफ sin इन्भर्स x हुन्छ यसलाई x सम्झ्यौं भने sin इन्भर्स x हुन्छ sin इन्भर्स x को डेरिभेटिभ कति छ त हेर्नुस् त sin इन्भर्स x को डेरिभेटिभ 1 by root under 1 minus x square छ 1 minus x square अब x भनेको ठाउँमा यहाँ कति छ 1 minus 2x square हेर्नुस् त को होल स्क्वायर भयो यो त हाम्रो यो फर्स्ट पार्ट को आयो अब हामी फेरि सेकेन्ड पार्टमा हेर्नुस् है टाइम्स d by dx of 1 minus d by dx of 2x square गर्दै छौं हामी यो d by dx ले ब्रेक गर्यौं this is equals to 1 by 1 minus यो हामी ओपन गर्दियौं कति हुन्छ होला हेर्नुस् त a square minus minus ले minus ला plus बनायो 2 times a means 1 times b 2ab plus 2x square हुन्छ तर माइनस ले हामीले ओपन गर्दाखेरि यहाँ माइनस हुन आउँछ यो हाम्रो के छ त हेर्नुस् त यो रुट अन्डरमा छ 1 अपन यसरी राखिदियौं हामीले टाइम्स d by dx of 1 भनेको यो कन्स्ट्यान्ट टर्म भयो दैट्स 0 minus d by dx of यो 2 लाई हामीले कन्स्ट्यान्ट भएकोले अगाडि राख्यौं d by dx of x square भनेको 2 times x to the power 2 minus 1 because d by dx of x to the power n is equal to n times x to the power n minus 1 हुन्छ त्यस्तै फेरि हामीले अर्को के गर्यौं हेर्नुस् त यहाँ d by dx of sin inverse x युज गरेका छौं d by dx of sin inverse x भनेको sin inverse x भनेको cos 1 by root under 1 minus x square यो हामीले युज गरेका छौं यो फर्मुलाहरु युज गरेका छौं हामीले यसलाई हामी ब्र्याकेटले क्लोज गर्दै छौं नाउ दिस इज इक्वल्स टु 1 by root under 1 minus 1 हामीले क्यान्सल गर्न सक्छौं हेर्नुस् त 2 times 2 इज कति भयो 4x square minus 4x square times minus 4x बाँकी रह्यो यसमा this is equals to हेर्नुस् त minus 4x ले 1 लाई मल्टिप्लाई गर्दा minus 4x भयो डिवाइडेड बाइ यसबाट के कमन लिन सक्छौं हामी 4x स्क्वायर कमन लिन सक्छौं हाम्रो यहाँ हेर्नुस् है यो 2x स्क्वायर को होल स्क्वायर हुन्छ त्यसकारणले यहाँ 4x 4 हुन आउँछ अब यति भइसकेपछि हाम्रो 4x स्क्वायर कमन आउँदा 1 minus x स्क्वायर बाँकी रहन्छ यो रुट अन्डरमा छ हाम्रो नाउ दिस इज इक्वल्स टु हामी यता लेख्दै छौं minus 4x by root under 4x square यो 4x square बाहिर निस्किँदाखेरि कति हुन्छ 2x हुन्छ रुटबाट बाहिर निस्किँदाखेरि 2x अनि रुट अन्डर 1 minus x square चाहिँ यो रुट भित्रै बस्यो अब यो x र x क्यान्सल गर्ने यसले यसलाई 2 टाइम्स क्यान्सल गर्यौं -2 बाइ कति आयो त हाम्रो root under 1 minus x square is the required answer of this question विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु यस्तो खाले क्वेशन हामी अर्को पनि हेर्दै छौं त्यसकारणले यसलाई हामी 7a भनेर यसलाई नेमिङ गर्दै छौं भने अब हामी 7b नम्बर फेरि यस्तै इन्भर्स टाइपको हेर्दै छौं स्टुडेन्ट्स नाउ दिस one is 7b number find the derivative of tan inverse 2x by 1 minus x square suppose our question is this one now how can we solve this question solution विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु राम्रोसँग हेर्नुस् है हाम्रो यसमा यो अलिकति क्वेशन कम्प्लिकेटेड टाइपको पनि छ हामीले फर्स्टमा गर्यौं लेट y is equals to tan inverse
2x by 1 minus x square. अब हामीले यसमा चाहिँ dy by dx लिँदाखेरि चाहिँ therefore लेख्दियौं dy by dx is equal to d by dx of tan inverse 2x by 1 minus x square. यस्तो हुन आयो. This is equals to अब हेर्नुस् है d by हामी यहाँ dx को ठाउँमा यो पुरै राख्दै छौं d times 2x by 1 minus x square. हामी चेन रुल युज गर्दै छौं. अब यहाँ पनि हामी सेम छ tan inverse 2x by 1 minus x square times तपाईहरु सजिलै अनुमान गरिसक्नुभयो d times 2x by 1 minus x square by dx लेख्यौं हामीले. यो कट गर्यौं भने this by this भनेको माथिल्लो स्टेप नै सेम छ. This is equals to हेर्नुस् त डेरिभेटिभ अफ यदि सबैलाई x सम्झिनुस् d by dx of tan inverse x. d by dx of tan inverse x फर्मुला के हो त? d by dx of tan inverse x भनेको 1 by 1 plus x square यो फर्मुला हो हाम्रो. त्यसको कारण यही अनुसार हामी युज गर्दै छौं. हेर्नुस् त 1 by 1 plus x भनेको ठाउँमा त 2x by 1 minus x square छ. हेर्नुस् त 2x by 1 minus x square को होल स्क्वायर भयो टाइम्स. अब हेर्नुस् त यो डेरिभेटिभ अफ u by v को रूपमा आयो u by v. अब यस्तो भयो भने d by dx अफ डेरिभेटिभ अफ u by v डेरिभेटिभ अफ u by v भयो भने v टाइम्स d by dx अफ u minus v टाइम्स d by dx अफ u टाइम्स u d by dx of v whole by v square हुन्छ. यो हाम्रो फर्मुला हो. ठीक त्यसै अनुसार अब हामी यसलाई युज गर्दै छौं. हेर्नुस् है त हामी अब यहाँ फर्स्टमा v भनेको 1 minus x square अनि d by dx of 2x u v times derivative of u minus u times u भनेको माथिको 2x times d by dx of 1 minus x square derivative of v भयो. u times derivative of v whole by v square भनेको 1 minus x square को whole square भयो. Now this is equals to 1 by 1 plus यो 4x square by 1 minus x square को whole square भयो times 1 minus x square हामीसँग छँदै छ d by dx of 2x भनेको 2 भयो minus 2x हामीसँग छ d by dx of 1 d by dx of 1 भनेको 0 minus d by dx of x square भनेको 2x हो अथवा 2x to the power 2 minus 1 हुन्छ by 1 minus x square को whole square छ हामीसँग. This is equals to 1 by हामीसँग 1 minus x square को whole square हामीले LCM लियौं 1 minus x square को whole square भयो this times this plus 4x square हामीसँग छ times यसले हामी ओपन गरौं 2 minus 2x square minus 2x times 0 is 0 plus 4x times यहाँ पनि x हुन्छ so 4x square by 1 minus x square को whole square भयो. Now this is equals to यसलाई हामी रिभर्स गर्दियौं 1 minus x square whole square उल्टियो यो अपन यसलाई पनि हामी फर्मुला युज गर्दियौं a square minus 2 times a b plus b square भनेको x square whole square is x4 plus 4x square भयो. यो हामीले ओपन गर्यौं टाइम्स अब फेरि हामीसँग हेर्नुस् यहाँ कति छ 2 minus 2x square plus 4x square छ. यसमा हामी 2 कमन लिँदै छौं 2 कमन लिँदाखेरि 1 minus x square plus यो 4x square बाट
2x² सब्ट्र्याक्ट गर्दा 2x² रह्यो 2 कमन आएपछि 1 माइनस x² मात्रै बाँकी रह्यो हामीसँग यो प्लस छ अझै हामीसँग प्लस बाँकी रह्यो हेर्नुस् है विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु 4x² बाट 2x² सब्ट्र्याक्ट गर्दा प्लस 2x² रह्यो 2 2 कमन आयो 1 प्लस x² लेख्यौं हामीले टाइम बाइ 1 माइनस x² को होल स्क्वायर भयो यो 1 माइनस x² र यो हामीले क्यान्सल गरिदियौं अब यसपछिको स्टेप हामी यहाँ हेरौं है हामीसँग 1 बाइ यो हामी सब्ट्र्याक्ट गरौं हेर्नुस् त 1 यो 2x² भयो यहाँ 4x² छ 4x² बाट 2x² सब्ट्र्याक्ट गर्दा 1 बाइ 1 माइनस प्लस 2x² भयो प्लस 4x² माइनस 2x² प्लस x4 हामीसँग बाँकी नै छ प्लस x4 टाइम्स 2 टाइम्स 1 प्लस 2 टाइम्स 1 प्लस x² हामीसँग बाँकी छ दिस इज इक्वल टु 1 बाइ यो हेर्नुस् त a² प्लस 2ab प्लस b² भनेर हेरौं त हामी ठ्याक्कै हाम्रो सेम आउँछ x4 आयो अनि यो 2x² आयो 1² भनेको 1 नै भयो भनेपछि के को फर्ममा रहेछ यो त भन्दा a² प्लस 2ab प्लस b² भनेको a प्लस b को होल स्क्वायर जस्तै रहेछ यो टाइम्स हामीसँग 2 1 प्लस x² छ त्यस्तै हामीले यहाँ पनि यही सार्यौं 1 प्लस x² छ हामीसँग हामीले यसलाई क्यान्सल गर्यौं अब यो एउटा र यो एउटा क्यान्सल भयो अब हामीसँग के बाँकी छ हेर्नुस् त 2 माथि 2 बाँकी रह्यो न्युमेरेटरमा अनि डिनोमिनेटरमा 1 प्लस x² बाँकी रह्यो यो हाम्रो के आयो त रिक्वायर्ड आन्सर आयो हाम्रो यो क्वेशनको 10 इन्भर्स 2x बाइ 1 माइनस x² को डेरिभेटिभ हेर्नुस् त 2 बाइ 1 प्लस x² रहेछ विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु पक्कै तपाईहरुले यसलाई फेरि हेर्नु भयो भने तपाईहरुको समस्या पक्कै रहँदैन होला नाउ वी आर गोइङ टु स्टार्ट क्वेशन नम्बर 8 क्वेशन नम्बर 8 क्वेशन नम्बर 8 मा हामी dy by dx निकालौं find dy by dx when x plus y is equals to cos x minus y हेर्नुस् त यो क्वेशन हामी कसरी समाधान गर्छौं find dy by dx when x plus y is equal to cos x minus y solution फर्स्ट हाम्रो गिवन यहाँ के छ भन्दा गिवन हामीसँग x plus y is equals to cos x minus y छ now we have to differentiating both side with respect to x हामीले भन्नु पर्ने छ यहाँ हामी x र y हामीसँग दुबै छ त्यसकारणले फर्स्टमा differentiating both side with respect to x त्यसो हुँदा हेर्नुस् त d by dx of x plus y is equal to d by dx of cos x minus y हुन आउँछ or d by dx of x भयो प्लस फेरि यसले यसलाई ओपन गर्यो यसले यसलाई पनि ओपन गर्दा d by dx of y is equals to हेर्नुस् त हामी यहाँ dy by dx फाइन्ड आउट गर्नु छ dy by dx एउटा यो हामी फाइन्ड आउट गर्नु पर्ने छ त्यस्तै यसमा पनि हामी d हेर्नुस् त cos x minus y by d यहाँ के लेख्नु पर्ने छ भन्दा cos x भनेर सम्झिनको लागि x minus y लाई dx सम्झिनु पर्ने छ टाइम्स dx minus y by dx लेख्यौं हामीले or dx by dx is 1 plus dy by dx is equals to dy by dx of cos x भनेको कति हो माइनस sin y हो y भनेको ठाउँमा हेर्नुस् त x minus y हुन्छ dy by dx of cos x भन्यो भने sin x minus sin x हुन्छ त्यसकारणले sin x भनेको x minus y छ टाइम्स d by dx of x minus ब्रेक गर्यौं यसलाई पनि हामीले dy by dx or 1 plus dy by dx is equals to minus sin x minus y times dx by dx भनेको 1 हो डेरिभेटिभ माइनस dy by
dx को डेरिभेटिभ हामीले यहाँ फर्दर स्टेप गर्न सकिँदैन त्यसलाई सेम हामीले कपी गर्यौं अब यसलाई हामी ओपन गरिदिँदै छौं or 1 plus dy by dx minus is equal to minus sin x minus y यसले 1 लाई ओपन गर्यो यसले फेरि यसलाई ओपन गर्दाखेरि प्लस sin minus minus plus sin x minus y times dy by dx now dy by dx लाई हामी एक ठाउँमा बनाउँछौं अनि dy by dx हामी फाइन्ड आउट गर्छौं त्यही हाम्रो के हुन्छ आन्सर हुन्छ अब हेर्नुस् है त यो sin y लाई हामी यता ल्याइदियौं or 1 plus sin x minus y भयो this is equal to हामीसँग sin x minus y times dy by dx minus यो dy by dx यता लाँदा dy by dx भयो or 1 plus sin x minus y is equals to यसमा हाम्रो dy by dx कमन आयो बाँकी रह्यो sin x minus y minus 1 यसलाई b को ब्र्याकेट युज गर्थ्यौं अब हामी dy by dx निकाल्दा therefore dy by dx is equals to हेर्नुस् त यसले यसलाई डिवाइड गर्न आयो त्यसकारणले हामी के लेखिदिउँ त 1 plus हेर्नुस् त 1 plus sin x minus y by sin x minus y minus 1 छ यहाँ त्यसकारणले हामी यसलाई पनि sin यसलाई अगाडि लेखिदिउँ 1 लाई पछाडि लेखिदिउँ हेर्नुस् है त sin x minus y plus 1 डिवाइड by sin x minus y minus 1 यो नै हाम्रो के हो यो क्वेशनको रिक्वायर्ड आन्सर हो यसरी हामीले यो dy by dx फाइन्ड आउट गर्यौं स्टुडेन्ट्स नाउ वी आर गोइङ टु स्टार्ट क्वेशन नम्बर 9 question number 9 this is also little different type of question in each number we are doing little different type of question so in this question suppose 9 we can give 9a this type of question will do double so this first one is a find dy by dx when x is equal to a cos square theta y is equal to b sin square theta find dy by dx when x is equal to a cos square theta y is equal to b sin square theta now कसरी हामी यस्तो प्रकार क्वेशनलाई सल्भ गर्छौं त अब हामी हेरौं है we have here solution we have हामीलाई यहाँ दिएको छ x is equal to a cos square theta now differentiating both sides differentiating both sides with respect to x we have differentiating both sides with respect to and so यहाँ थीटा छ त्यसकारणले हामीले थीटा लेख्नु पर्ने हुन्छ so dx by d theta is equals to d by d theta of a cos square theta this is equals to a is constant so it comes here in the front so d by d here cos square theta we can write cos theta whole square by d cos theta times d cos theta by d theta we use chain rule so d by dx of x square means we have 2 times cos theta 2 minus 1 n times x to the power n minus 1 times d by dx of cos x means minus sin x or sin theta here so this is equals to minus 2a minus 2a and then sin theta cos theta we have the first one case is this now we finish this one अब फेरि यसको हामी फाइन्ड आउट गर्नु छ
again we have जस्तो हामीसँग के छ y is equal to b sin square theta. So differentiating both sides, with respect to theta, we have dy by d theta is equal to d by d theta of b sin square theta. Now this is equal to db, यो b लाई हामी अगाडि ल्याउँ, d sin theta को होल स्क्वायर लेखौं यहाँ by d theta. d theta लाई पनि हामी के गरौँ त sin theta गरौँ, d sin theta times d sin theta by d theta गर्दैछौँ हामी. चेन रुल हामी युज गरेका छौँ, b कन्स्टेन्ट भएकोले अगाडि ल्याएको छौँ हामीले. अब यसपछि this is equals to b times यो sin हेर्नुस् त d यसलाई x सम्झ्यौं, dx स्क्वायर by dx भनेको यो हेर्नु त dx to the power n by dx भनेको n times x to the power x भनेको sin theta x to the power n minus 1 2 minus 1 भयो यहाँ times d by dx of sin theta. हेर्नुस् त sin x को डेरिभेटिभ कति हो त cos x हो. अब यसपछि हामी यहाँ हेर्दै छौं, this is equals to 2 हेर्नुस् त 2b sin theta cos theta, 2b sin theta cos theta भएर आयो. अब हामीलाई के फाइन्ड आउट गर्नु छ हेर्नुस् है, therefore हामीलाई dy by dx फाइन्ड आउट गर्नु छ, dy by dx. dy by dx भनेको के हो त हाम्रो फर्मुला, dy by d theta होल by dx by d theta हो. हेर्नुस् है, हामीले यदि यो थीटा थीटा d theta d theta हामीले रिभर्स गरेर काट्यौं भने dy by dx आउँछ. अब हेरौं त dy by d theta भनेको यो भनेको कहाँ छ हामीसँग, dy by d theta हेर्नुस् त dy by d theta भनेको हामीले यहाँ कति निकालेका छौं 2b sin theta times cos theta divided by dx by d theta means here we have dx by d theta भनेको minus 2a sin theta cos theta minus 2a sin theta cos theta. This is equals to this 2 and 2 cancel, sin theta cancel, cos theta and cos theta cancel. We have minus b by a हामीसँग बाँकी रह्यो. Therefore हाम्रो dy by dx find out गर्नुस् भनेको थियो. Therefore dy by dx is equal to minus b by 2a, which is the required answer of this question. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु, तपाईहरुलाई पक्कै यसमा केही समस्या छैन होला. यो क्वेशन हामीले आइडियल लगाएको अवस्थामा यो हामीले फर्स्ट र यो सेकेन्ड हेर्नुस् त यो केस र यो हामीले dy by dx लेख्दा यो कुरा हामीले ध्यान पुर्यायौं भने हामीहरुलाई सजिलो फिलिङ पनि हुनेछ. Students, now we are going to start another one, that is question number 9b. This is also like 9a type of question, and our question is find dy by dx when x is equals to a times t plus sin t and y is equal to a times 1 minus cos t. This is our question. Solution. Solution, we have x is equal to a times t plus sin t. Now differentiating both sides with respect to t. Differentiating both side with respect to t. हेर्नुस् है त, t लिँदाखेरि dx by
dx by dt हेर्नुस् त अघिको भन्दा अलि फरक प्रकारको क्वेशन छ त्यसकारणले यसमा हामीले 9a र b लिएका छौं dx by dt is equal to d by dt of a times t plus sin t. This is equals to d by dt of a constant भएकोले हामीले अगाडि राखौं d by dt of t लेख्छौं हामी फर्स्टमा हेर्नुस् है त प्लस d by dt of sin t भयो now this is equal to a times dt by dt भनेको 1 plus sin t को डेरिभेटिभ कति हो त cos t हो यो हाम्रो dx by dt आयो यसै गरी फेरि again we have हामीसँग दिएको अर्को y is equals to a times 1 minus cos t छ फेरि यसलाई पनि हामी differentiating both side with respect to t भन्छौं हामी यसलाई पनि किनकि यहाँ t छ त्यसकारणले हामीले with respect to t लिँदै छौं अब हामी dy by dt is equal to d by dt of a times 1 minus cos t भयो हामी ब्र्याकेट यसरी क्लोज गर्दियौ this is equal to a constant भएकोले हामीले अगाडि तान्यौ यसलाई अब हामीसँग हेर्नुस् त ओपन गर्दियौ d by dt of 1 भयो यहाँ त्यस्तै फेरि d by dt of 1 भयो minus d by dt of cos t this is equals to a times d by dt of 1 भनेको यो 1 constant term हो 0 minus cos t को डेरिभेटिभ d by dt of cos t भनेको minus sin t हो sin t यसलाई यस्तो ब्र्याकेटले क्लोज गर्दियौ now this is equals to हेर्नु त minus plus a sin t आयो हामीसँग अब हामीले के गर्नु छ त पक्कै त मैले थाहा पाइसक्नु भएको छ हामीलाई dy by dx निकाल्नु छ dy by dx फाइन्ड आउट गर्नु छ त्यसको लागि हामीले के गर्नुपर्छ dy by dt होल by dx by dt फाइन्ड आउट गर्नुपर्ने छ हेर्नुस् त यदि यसलाई हामीले रिभर्स गर्यौं भने dy by dt होल टाइम्स dt by dx हुन्छ dt र dt क्यान्सल हुन्छ अनि हामीसँग बाँकी रहन्छ dy by dx जुन यही छ अब dy by dt भनेको कति हो त dy by dt is this one dy by dt भनेको हेर्नुस् त a sin t by dx by dt means this one यो भनेको a times 1 plus cos t a times 1 plus cos t यसलाई हामी क्यान्सल गर्यौं this is equals to sin t लाई हामी sin 2 times t by 2 भन्यौं 2 हामीले एंगलमा एड गरेका छौं त्यसकारणले sin 2a को फर्मुला हामी युज गर्न जाँदै छौं जस्तै 1 plus cos t 1 plus cos t को भ्यालु पनि 2 times t by 2 हामीले लेख्यौं भने हेर्नु त यसमा cos 2a को भ्यालु हामी युज गर्दै छौं sin 2a को भ्यालु 2 sin a times cos a हो हेर्नुस् त a भन्ने ठाउँमा t by 2 भयो sin 2a भनेको 2 sin a cos a भनेको t by 2 छ हाम्रो यहाँ त्यस्तै 1 plus cos 2a को फर्मुला हेर्नुस् त 1 प्लस मा छ त्यसलाई क्यान्सल गर्नु पर्यो त्यसकारणले 2 cos स्क्वायर t by 2 minus 1 हुन्छ यो रुपी पनि क्यान्सल हुन्छ अब हामीसँग 2 sin t by 2 times cos t by 2 होल by 2 cos स्क्वायर t by 2 छ एउटा cos t by 2 अर्को पनि cos t by 2 लेखौं एउटा cos t by 2 एउटा cos t by 2 क्यान्सल भयो 2 र 2 पनि क्यान्सल भयो sin t by 2 by cos t by 2 भनेको 10 t by 2 हो यो हाम्रो के हो त आन्सर हो
हेर्नुस् त यो हाम्रो रिक्वायर्ड आन्सर हो त्यसकारणले हामीले dy/dx = कति आयो त 10t/2 दिस इज द रिक्वायर्ड आन्सर पक्कै तपाईहरुलाई अब यी दुईवटा क्वेशनले यस्ता प्रकारका क्वेशन पनि तपाईहरुले पक्कै सजिलैसँग समाधान गर्न सक्नुहुन्छ स्टुडेन्ट्स नाउ वी आर गोइङ टु स्टार्ट क्वेशन नम्बर 10 दिस इज द लास्ट क्वेशन अफ दिस एक्सरसाइज क्वेशन नम्बर 10 find the derivative of sec square x with respect to 10x. This is also a different type of question. Now solution. At first we let y is equals to sec square x. Now differentiating both sides with respect to x. So dy by dx is equals to d by dx of sec square x. So d by dx of sec square x, let's arrange it by chain rule. So d sec x whole square by d sec x times d sec x by dx. This is equals to dx square by dx means 2 times x to the power 2 minus 1. This is the formula. d by dx of x to the power n is n times x to the power n minus 1 times d by dx of sec x. What is the formula of d by dx of sec x? Means sec x times 10x. So this is equals to 2 minus 1 is 1. This is sec x. This is also sec x. So 2 times sec square x times 10x. Again let z is equal to 10x, z is equal to 10x, z is equal to 10x. So dz by dx, heर्नुस् त differentiating both sides with respect to x. So dz by dx is equal to d by dx of 10x, and this is derivative of 10x is sec square x. Now हेर्नुस् है त, now d sec square x d sec square x with respect to के भनेको छ 10x भनेको छ क्वेशनले हामीलाई. हेर्नुस् त d sec square x को हामीले डेरिभेटिभ निकाल्नु छ with respect to 10x. यस्तो हामीले क्वेशनले खोजेको हो. दिस इज इक्वल्स टु, यसलाई हामी के सपोज गरिराखेका छौं हेर्नुस् त sec square x लाई हामी y सपोज गरेका छौं. त्यसकारणले d sec square x भन्नु छ र dy भने भयो अपन 10x लाई हेर्नुस् त हामीले के सपोज गरेका छौं z सपोज गरेका छौं. सो this is dz भने भयो. This is equal to dy by dz भनेको हेर्नुस् त dy by dx whole by dz by dx. यदि dx क्यान्सल गर्यौं भने dy by dz the same. So let's put the value. dy by dx means हामीसँग हेर्नुस् त 2 sec square x 10x 2 sec square x times 10x divided by dz by dx is sec square x and sec square x we can cut is equals to हामीसँग 2 10x. यसरी हामीले यसको सोलुसन 2 10x निकाल्यौं. विद्यार्थी भाइ बहिनीहरु पक्कै तपाईहरुलाई अब यसमा समस्या छैन होला. तपाईहरुले यसमा
10 डिफ्रेन्ट टाइप्स अफ क्वेसन, डिफ्रेन्ट टाइप्स अफ मोडेलहरूको बारेमा यो भिडियोहरूबाट पक्कै थाहा पाइ नै हाल्नुहुनेछ। अब भने अर्को एक्सरसाइजमा आवश्यक पर्ने चिजहरूलाई पहिले फोकस गर्न जाँदैछौँ। स्टुडेन्ट्स, नाउ वी आर गोइङ टु स्टार्ट थर्ड टपिक्स of derivative, third lesson of derivative. There we have to read about derivative of logarithmic and exponential form. Derivative of logarithmic and exponential function. At first we have to know about the exponential function. So let's discuss. At first I am going to write any function of the form fx is equals to a to the power x is called an exponential function. Exponential function in which the base a is a constant and the index x is a variable. हेर्नुस् त, अहिले हामीले के को बारेमा लेख्यौं? एक्सपोनेन्शियल फंक्शन को बारेमा लेख्यौं। त्यस्तै फेरि द इन्भर्स of an exponential function is called a logarithmic function, which is denoted by log ax, or we say log x. So if y is equal to a to the power x, we have log ay is equals to x. There is a special type of exponential function e to the power x, where e is the limiting value. So limit x tends to infinity
limit x tends to infinitive, limit n tends to infinitive, 1 plus 1 by n whole to the power n. The value of e lies between, हेर्नुस् त e को भ्यालु लाइज बिट्विन कति होला त e को भ्यालु तपाईहरुलाई पक्कै e को भ्यालु थाहा नहुन सक्छ। हेर्नुस् है त यो e 2 र 3 को बीचमा पर्छ। यसको भ्यालु भनेको 2.7818 2.718 हो। हेर्नुस् है त हामी यहाँ लेख्दै छौं lies between 3 and 2 or 2 and 3. We can write 2 and 3. 2 and 3 and is approximately 2.718. This is approximate value of e. The corresponding logarithmic function is called the natural logarithmic function. Logarithmic function and is denoted by log x base e being understood. यसरी e लाई हामीले साइलेन्ट राख्न पनि सक्छौं, अदरवाइज log e x भनेर हामी भन्छौं। अब हामी प्रोपर्टिज को बारेमा फेरि स्टडी गर्न चाहदै छौं। स्टुडेन्ट्स, नाउ वी आर गोइङ टु डिस्कस अबाउट द प्रोपर्टिज अफ logarithmic function. So here properties of logarithmic function. यसका प्रोपर्टिजहरु के छन् हामी त्यसको बारेमा मात्र छलफल गरौं। नम्बर 1, यसको प्रोपर्टी फर्स्ट, log a times x times y। हेर्नुस् त log a x times y यो प्रोडक्ट फर्ममा भयो भने के हुन्छ यसको, हेर्नुस् है त log a x plus log a y हुन्छ। हेर्नुस् त log x times y भयो भने log x plus log y हुन्छ। यो प्रोपर्टी नम्बर 1 प्रोडक्ट फर्ममा छ। नम्बर 2, log x by y भयो भने हेर्नुस् त यसको के हुन्छ होला, log ax minus log यसको बेस a छ y। त्यस्तै गरी नम्बर 3, log ax to the power n is equals to n times log x। Number 4, फेरि हेरौं हामी अर्को log a को a log a। हेर्नुस् त यदि यस्तो log को अरेन्ज भएको अवस्थामा यसको भ्यालु कति हुन्छ, 1 हुन्छ। त्यस्तै 5 नम्बरमा log am is equals to, हेर्नुस् है त यस्तो किसिममा log a यसलाई हामी b लेख्यौं भने टाइम्स log अनि यो यहाँ जे छ यहाँ b नै त्यसपछि m हुन आउँछ। त्यस्तै फेरि 5 6 नम्बरमा log a 1 भयो भने हेर्नुस् त इक्वल टु 0 हुन्छ।
यसरी यी प्रोपर्टिजहरु हुन् यो logarithmic function का. Students, now we are going to write the title of the theorem, that is limit theorem. Limit. यो limit theorem चाहिँ related to find derivatives of exponential and logarithmic function को बारेमा यो limit theorem related छ. अब हेर्नुस् त फर्स्ट यसको हामी limit x tends to 0 log 1 plus x by whole by x भयो भने 1 हुन्छ. त्यस्तै फेरि नेक्स्ट वान limit x tends to 0 e to the power x by minus 1 by x भयो भने 1 हुन्छ. त्यस्तै फेरि थर्डमा limit x tends to 0 a to the power x minus 1 by x भयो भने चाहिँ log a हुन्छ. log a हुन्छ. यसरी यो चाहिँ हामीले एज अ थ्योरम को रूपमा लिन्छौं. अब हामी डेरिभेटिभ अफ नेचुरल logarithmic फंक्शन बारेमा स्टडी गर्न जाँदैछौं. हेर्नुस् है त डेरिभेटिभ अफ नेचुरल logarithmic फंक्शन भनेको log x. यसको हामी डेरिभेटिभ हेर्नुस् त कसरी फाइन्ड आउट गर्छौं. हामी यसलाई यसको सोलुसन गर्न जाउँ. हामीले फर्स्टमा लेट y इज इक्वल टु log x भन्छौं. अब त्यसपछि फेरि हामी लेट del x and del y be the small increment. Let del x and del y be small increment in x and y respectively. Then y plus del y is equals to log x plus del x हुन्छ. or हेर्नु है त अब हामी यसलाई इक्वेसन 1 इक्वेसन 2 बनाएर इफ सबट्र्याक्टिङ इक्वेसन 1 फ्रम इक्वेसन 2 भनेर हामी लेखिराख्नु जरुरी छैन. हामी यो y लाई उता लान्छौं. हेर्नुस् त डाइरेक्ट del y इज इक्वल टु log x plus del x. यो y यता जाँदाखेरि माइनस y भयो. y भनेको हाम्रो log x छ. or यसलाई अब हामी के गर्दै छौं हेर्नुस् त del y by del x is equals to del y by del x is equal to हामीले यसमा पनि हेर्नुस् त log x plus del x minus log x divided by del x गर्दै छौं. Now this is equal to we have one formula, log x plus del x minus log x. You know, log x by y, log a x by y भयो भने we have formula log x minus log y. We have this formula, we read it already, so we can use the same formula here. So we have log x plus del x by x whole by we can write del x. Therefore dy by dx is equal to limit del x tends to 0 del y by del x हो. यो dy by dx भनेकै limit del x tends to 0 del y by del x हो. This is equals to limit del x tends to 0
डेल y by डेल x भनेको हाम्रो यो आएको छ सेम हामी लेख्दै छौं log x plus डेल x by x x plus del x by x by del x. Now again we can change here this is equals to limit del x tends to 0 log यो x हामीले हेर्नुस् त x by x गर्यौं भने x x क्यान्सल हुन्छ 1 हुन्छ प्लस del x by x हुन्छ del x by x हुन्छ यो x लाई हामी सेपरेट गरायौं by यहाँ del x by x आइसकेपछि हामीले नि यहाँ del x by x नै लेख्नु पर्ने हुन्छ सो del x by x लेख्यौं हामीले अब हेर्नुस् यो x हामीले यतिकै राख्यौं यो x हामीले रिभर्स गर्यौं भने x कहाँ जान्छ माथि जान्छ त्यसकारणले यसलाई ब्यालेन्स गर्नको लागि we can write 1 by x here 1 by x times del x by x अब हामीसँग एउटा फर्मुला छ लिमिट x tends to 0 log 1 plus x by x भयो भने हाम्रो चाहिँ यसको कति हुन्छ 1 हुन्छ हेर्नुस् त यो फर्मुला हामीले स्टडी गरिसकेका छौं सो वी क्यान राइट दिस इज इक्वल टु 1 by x टाइम्स यति सबै भनेको हेर्नुस् त यति सबै भनेको कति रहेछ त अब लिमिट हेर्नुस् त x tends to 0 log 1 plus x by x भनेको जस्तै फर्ममा भयो त्यसकारणले दिस मिन्स 1 so is equal to 1 by x in this way the answer of derivative of log x is 1 by x. Students, now we are going to solve exponential function or derivative of exponential function. That one is derivative of a to the power x from first principle. A solution. Here we have to let it at first. So let y is equal to e to the power x. This is equation. We can say equation 1. Let del x be the small increment in x and del y be the corresponding increment in y. Then del हेर्नुस् त y plus del y is equals to e to the power x plus del x. We can say equation 2. Subtracting equation first from equation second. Second is this one. So del y, this minus this is y cancel. So del y is equals to e to the power x plus del x minus e to the power x. This is equals to e to the power x times e to the power del x. Power, we break the power, minus e to the power x. Now common is e to the power x and e to the power del x minus 1. Now del y by del x is equals to 1 by del x times e to the power x e to the power del x minus 1. Now this is equal to again therefore dy by dx is equal to limit del x tends to 0 del y by del x. यो dy by dx भनेको यो हो त्यसकारणले अब हामी यहाँ राख्दै छौं limit del x tends to 0
अब हेर्नुस् त यो e to the power x हाम्रो e to the power x times e to the power del x minus 1 we have here. Now this is equal to we can take e to the power x here, so limit del x tends to 0, it is like to be a constant, and then e to the power x, e to the power del x minus 1 by del x, and the value of this is we know the formula, limit e to the power x minus 1 by here limit x tends to 0, this by x is equals to 1. This is our formula. So we have here this is equal to e to the power x times 1, so this is equal to e to the power x, which is the required answer of this exponential function or e to the power x, derivative of e to the power x. Students, now we are going to solve another type of question, that is derivative of logarithmic function. Derivative of logarithmic function log ax. So here at first we let y is equal to log ax. So here we have to arrange in such a way that we have one formula, log m is equal to log am is equal to log a b times log b then m. This is our formula. So we have to change the base a to e here. So we can write here log a log e like this one times log e and x by using the same formula. Here we have done we can write by changing from base a to e. Here this is equals to log ae times log x, only we can write log x. Now dy by dx we can write, therefore dy by dx is equal to d by dx of log ae times log x. So this is equal to log ae, which is e is constant, its value lies between 2 and 3, so d by dx of log x, this is equal to log e. D by dx of log x means 1 by x, so we can write this is equal to 1 by x log e. This is the derivative of log ax. In this way we solve this question also. Now let's do another type of question from first principle. That one is derivative of a to the power x from first principle. Here this a to the power x. So for this one, here at first let y is equals to a to the power x, then we can write del x and del y be
small increment in x and y in respectively, then y plus del y is equals to a to the power x plus del x, or del y is equals to a to the power x plus del x minus a to the power x. We can do here, this is equals to a to the power x times a to the power del x minus a to the power x. So we can take common a to the power x, a to the power del x minus 1 is remaining here. Now, or we can write del y by del x is equal to, this one is a to the power x times a to the power del x minus 1 by del x. So limit now, therefore dy by dx is equal to limit del x tends to 0, del y by del x is equals to limit del x tends to 0. हेर्नुस् त dy by dx भनेको यो हो. अब यसमा लिमिट del x tends to 0, del y by del x भनेको यो पार्ट हामी लेख्दै छौं, a to the power x times a to the power del x minus 1 by del x. Now we can write direct, we can do here a to the power x, it comes here. Now limit del x tends to 0, a to the power del x minus 1 by del x. We know one formula, that limit x tends to 0, then a to the power x minus 1 by x is equal to log a. So here is also like same. So we can write a to the power x times this means log a. So this is the required answer of this question. Now we are going to solve some problems related to these questions.